Good afternoon. Just a small piece of advice. Mvula ikugwa bwino, chilichonse chili bwino. Chachikulu nchakuti budget statement, state of the nation address, imene kubwera Friday, it will be a landmark one. One of the best ever in the history of this country. One, ichitakata youth, private sector, and food security, employment, and above all, the rule of law. The statement imene kubwerayo, in between the state of the nation, God will intervene, will put his words into our beloved president. And this will be welcomed. This will be one of the best state of the nation address ever done because it has full of anointing. The tonse around kupemphani, tonse timvere state of the nation address imene Arthur Peter Mutharika professor apereka, azapereka Friday ino. Mafuna ndikuwuzeni zimenezi. Now za mwenye chakulilongwe ndabisira dala chifukwa operations ili mkati moti aja paka agwidwe, lesi nditha kunena zambiri, koma ndikupemphera Malawi tonse Friday tipite pa radio kumvesera what our anointed man, state president, is going to deliver, is going to tell the nation about a new Malawi, new chapter, and new everything, and renewed hope. Wonse amene amapanga za corruption, orabisa ndalama, oro chani, Mulungu akukuyang'anani kwambiri kwambiri kwambiri. You will never be in peace or at peace. You will never be at peace. Kaya wanalandira ndalama yachi ya ujeni ya chiphuphu, kaya unalandira chani, because you are against God's will. Ndena ndibwerezenso amanena kuti Mulungu kulibe. Ee, pita kunyumba kwako ukagone, ukaonesese bwinobwino munyumba muja, you will see what you have never seen before. Ndeno iya zilotani choncho kuti kulibe Mulungu, koma Mulungu sopano wayankha sopano. So nonse amaboza amene muli mchipani cha DPP, no, nanunso Mulungu akutembererani kwambiri chifukwa palibe chimene mutapange chimene, because you are against God. Mukhala ngati mukumuwukira Mulungu pa zimene akukupangirani lero. Mukudya, mukukhuta, mukumwerera, mukukwera magalimoto chifukwa chakuti God had blessed the anointed man uyu, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndeyayi, zimwererani, zidyani, zikhutani, iwarani mujeni mama mangongoli zanu zonse zimene mnalizo, mavuto anu, koma Mulungu akuonani. Bad beginning makes good endings, good beginnings makes bad endings. Ndeno tizoona zimene zilipo. Ya, then mandiusimikizire na Malawi, chaka chino chaka china chache kwambiri. Zambiri zinsinsi ziululidwa, zambiri muziona. Sinofuna kunena zambiri. Good afternoon.